Jotono no lam sugan YouTube channel o haino hai te waisa tei belai khana phungka ha miyani simi chung kaisa mangphili belai khana viral lungui tongmani nukha abo hungkangka o athuk talni tola wa athukri hai chikon sa kusung sungjak miya social media wa Facebook ni WhatsApp ni YouTube ni joto jaga no belai khana viral lungui tongo obo hai mangphili rong no nugui chini borom ganang juk Madam MANIHAR DEBBARMA bini Facebook page ni bisingtui tam sakandar nang tak saikhnari wan bo sako jagao chung tini jotono nukbaikha talni tola wa chikon sa sungjak abo ani WANSUK mani khe haise chini bubagrani rasmukuto bo obo haino tongo bubagrani bisingtui chini yok sanani salphai dong obo kaisa jat nangkukmani kokno saka Madam MANIHAR DEBBARMA chini norong no jaga phunukana Maharaja Radha Kishore Manik Kofan hindi Maharaja Birendra Kishore Manik Kofan hindi chini je Tripura hasini je raja chai thanai rok jotoni rasmukutono obo haike kaisa talni tolawa moni muktari jak tongo norogo jaga nugui bo mankhana te kaisa kubui kok gangga bubagrani bisingtui no chen Tripura sarok yok samani manai abo belai khe nangmani kok norogo jaga nugui mankhana chini je Maharaja jotoni rasmukutono obo haike rijak obo hungkangkai Chandra Raja ta chini Tripurani puila raja ko Chandra Raja ebono obo represent hema hiklai ta mani bini rasmukuto Chandra ni je logo rijak tomani hingkai tinini video asuna khajan takute bosong malai finai total video tinin bagasuna